Oh, coba ini nggak bisa pula ngecek ke sini. Yalah, oke bang.
G G E E E
Hamu dongan sahuria, masuhatta mapasyon parpudi parningotan di panaonon ni Tuhan ta Yesus di Bornginon. Taparade maroha doho pikiratta marhite nahohom di bagasan tangyang. Martangyang nahohom mahita. Maret de mahita sian buku de nomor 82 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ay si tiruo dohulehot Tuhamu, asa dibahek kamu songon naung hubaheni Tuhamu, molo dibo Tuhamui, martua mahamu mangulahotca. Natamado Kristus Mesiasi marsitaonon, laho masuk tuha sangapon na, asa dapotan hasonangan todimu, inorhon hababirnit ni natinaonnay. Ido huingot hami marhite pasyonon, asa margogo hami di akasi taonon, di bagasan pakirimon, di hamonangan ala Kristus naung jumolo manauni. Tiruana hado pinatupani Kristus dihita, Haserepon ni roha tudongan doi, marhite haunduhon tu sakap ni debata di ngoluta. buasa tama marhaserepon jala marudu ni roha hita tu debata, Nasa nagiot mangihuton au, disuadahon madirina, dituhuk masilang na tuibanay, dihuton maaw. Ananay paluhaon hosana,
mangagohosado, alaya aguan hosa alaniau, dohot alani barita naulihi, ido palua hosa. Martang yang mahita. Oh Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami. Jong-jong hami di jolo marningot, habebernit ni natinaonmu. Tukido hami marningot dosa dohot parulan nami. Nama korhon si taonon tu hamamatemi. Asiroham, urupi mahami, asa dohot hami gabe upa ni halujaon, dohot si taonon mi. Maret dia mahita. Diborngin parpuri ujuna naeng tarjehe Tuhan Yesus, dibuat maroti, didok ma mauliate, diponggoli ma laos didokma. Dagiku doon na nilehon humokopamu, ulahamu may bahen parningotan diaw. Laos songonima nang panginumani, dungsalpu na mangani dihatahon ma. Pada nai baru maun di bagasan mudarhu, ulahamu masongoni, bahen parningotan diau, ganup diinum hamui, ganup dipatu pahamui, hamamate ni Tuhanido binarita honon muna disi, rasi rasa ro ibana. Tabege makur sian punguan ina labu baru.
Di hari perhobasan Paskah, ujumangan Yesus rapon sisiani, di pabotohon Yesus masih taonon nalahosonggop tunguluna. Ia anak ni jolmai ikon godangdo si taononna. Ikon bolokonon ni akasitua dohok malim dohok siboto surat do ibana. Laos pusaonna do. Dungi mula mangoluma diari patuluhon. Alai dia raun si Petrus ma ibana, disolsoli ma ibana nina do. Asi marohani debata di ho Tuhan, unang masonggok itu ho. Laho maneho bolis, gasip doho diau. Aidang di parrohahoko akana di debata, aka na di jolma do. Sakap ni jolma do murohahon, lomo ni rohaku do nasai ikon tulus. Maol manukun au tu debata, asalomona tulus di moluku. Pargasipa do au hape, moloholan na ni rohaku murohahon. So murohahon akana di debata. Jadi didok Yesus matu nasida, na targasip mahamu saluhukna, ay na tarsurat do. Lobutok kuma parmahani, gabe marsera ma akka biru-birui. Gabe dedok si Petrus matu ibana, agia sudena sida targasip midaho, dang anggo au. Jadi namangani nasida ni na Yesus ma, situtudo na hudokon tuhamu, sada siyak kamu naeng pasahat tonahu. Marsa situtuma sisiani umbegei, gabe dipadok bema tu Yesus, datung awi Tuhan. Iai narap doho tau manurduk kontangan na tu parikawan, ido na pasahat tonau. Tong donian, ujung ni anak ni jolmai, songon na tarsurat hian, alai marjea do halak na pasahaton anak ni jolmai. Tagonan maunang sangat tubuh ibana tu hasianganon. Jadi disornopon Yesus maroti sa topik, dilehon matu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Dangadong sian hami nian marguar Judas Iskariot. Alai sotung madabu do pangalahon nami songon si Judas. Ati pedangadong sian hami guar ni Judas Iskariot. Alai si patah sayolo do jupang dia kapartik yang non ngolu nasa pangalaho tu si Judas parjehei marede mahita. sian punguan ina parari Kamis.
Sahat ma Jesus rap doho sisiadna tu sada porlak na margoar Getsemane. Marsak jala bobono sadoibana. Marsak situtu dorohaku hirana mate do. Dungo mahamurap doho tau. Dungi dipatukap Jesus mabohina tutano laho martangiang. Aliama audna tarbahen salpuhon masih inumonon sianau. Alai tahe unang marguru trohaku rohamdo. Alai tarpodomdo didapot sisianay. Gabe didok matunasida. Dang margogo hamu hape dungo rap doho tau nanggo sangobas. Dungo mahamu jalan martangiang. Asa unang gongot hamu tu pangujunan. Ay nagirir donianto dihi. Alai galedo iadahi. Diulak kon Jesus ma martangiang. Ale amang molo so tarbahen salpuon ikon huidum say saut malomo ni roham maredde mahita. Tikina nuaeng sahat ma anak ni jolmai tu tangan ni pardosa maka tahonido pe Jesus nungarosi Judas rapon torop halak akana marpodang jala marlobut sinuru ni akka situa ni malim doho situa ni bangsoi. Tapi diho guru nina si Judas Iskariot lawas diumama Jesus. Oh Judas, Judas, pangumau do HP di baheko pasahaton anak ni jolmai. Ditapulhon sahalak sisiani ma pinggol siamu ni naposon ni situa ni malimi nanaeng manakut Jesus. Say mai nina Jesus. Di jama ma pinggoli di pamalum Jesus mahalaki. Laos di dok tuna toropi. Hira dopak panamu do hamuro matat podang doho lobut. Tuhan tapulhon nami do podang nami tumna makosomiho. Ingot ma situruo do huleot tuhamu dang jadi balasonon najat balos ni najat
Jala ganup na mga sahon podang panganon ni podang maibana. Alay madaw-daw si Petrus mangihuton Jesus nau tatakupi. Disukun sada paropuan si jaga pitu masih Petrus. Daho sada sian akasisian ni halakan. Daku tadaibana na dinokmui inang. Alai jongjong dodisi aka opas masih sudu di pasudu-suduan niopan nasida ala ningalina. Didok nasida mamadok si Petrus. Dahui da dohorap dohot ibana di porlaki. HP mamorso do si Petrus. Dang natutui amang na didokmi. Didok sa halak na poso ni malimi mamuse. Ima si solhot ni napuna pinggol na pinisikon ni si Petrusi. Dahui da horap doh ibana di porlaki. Daku boto na didokmi ama. O Judas, pangumau do di bahek koma jehehon Jesusi. Buasa suadohonomu Petrus. Jesusi naso tinadam. Buasa madau-dau yaho Petrus. Dung tartakuk Jesusi. Tasukun madirit taganup. So tung najupang dope pangalahon ni si Judas. Manang si Petrusi dihita. Marede mahita. Begema ede puji-pujian sian remaja manang naposo bulung.
Alay anggo akkabawa na maniop Jesus, di paururu jala dilasahi do Jesusi. Manurirangi maho, isay na mamastapo, anggo Kristus sidoho, pabuay diham. Gabenin na Jesus ma, nang hupabuhay itu hamu, tong do soporsea hamu. Jadi hehe manatorok mabuan Yesus tujolo ni silatus. Dia luhon ma Yesus tu silatus. Na dapat kami doon, balik-balikon bangso nami, jala mangorai mangalehon guguan tu kaisari, dipandok Raja Kristus do ibana. Da nga dong dapo tahu salah ni halakon, disuruh silatus ma Jesus tujolo ni si Herodes. Ia si Herodes rap dohot akadongan na, direhe jala dileayai do Yesus. Disolukon ma pakaian na arga tu Yesus, langsungoni ma disuruh Yesus mulak tu silatus. Jadi dinasadari maraleale masih Herodes dohot silatus. Ai masih hosoman doda sida anggo nasailaon. Di papungu silatus ma aka situan ni malim, aka panungganei rodinatoropi marpungu. Didok matunatoropi, dibawa kamu do halakon tu jolokku. Didok kamu si pabalik bangso do halakon. Jala takas di jolomuna do hutak kasih. Hape dangadong jupa ngau di halakon hasalaan. Aka natinuhas sonon muna tu ibana. Parsilakon ma ibana. Ayah hado najat di bahen halakon. Alay di pangyarbedo suaranya manosak ibana, puhut ma di johon be. Parsilakon ma ibana. Tabege makorsian serapin.
Marede mahita. Togu silatus ma Jesus didokon ma licingan. Jadi dan di angka soldadu masuk sang duri bahen tupal. Dia pehon mai tu luna, baju dap ma dia liton tu dagingna. Dungi Roma nasida tu jolona madok. Tapi di hobu oleh rajan Yahudi, laos di pastapi maibana. Dungi ruar ma muse silatus, didok ma tuakka Yahudi. Ida hamuma, hutogi hodo ibana tu jolomuna, asa diboto hamu na soadong jupangau salana. Laos luar ma Yesus majunjung sungsang duri, baju dap, jadi dok silatus ma tu ibanda. Ida hamuma jolmai. Asa dung di ida akasituan ni malim dohot akan aposo ibana di jauhon nasida ma. Parsilakon ma ibana. Dungi didok silatus matu nasida. Buat kamu ma ibana parsilakko kamu ma aidang jupangau salana. Gabe dia lusi akka Yahudi ma ibana nini nama marguru tu patik nami ikon marutang hosa ibana ay dibayad do dirina anak ni debata. Ubege silatus lam gadda ma biarna. Dungi diulahi mamuse tu katorna didok matu Jesus. Sia dia doho alai dang dia lusi Jesus ibana. Dungi didok silatus matu ibana. Dang aku pamu au makatai. Dang diboto ho marhuaso au paluaun ho. Jala marhuaso parsilakoko. Jadi dia lusi Jesus ma, dang adong huaso mangaguahu. Out unang dilehoni tu ho sian gijang. Dibaheni gumodang dodosa ni napasahat tonau tu ho. Jadi olat ni ima dia lusi silatus dalam paluahon ibana. Alai majojo ma ka Yahudi ninna do. Molo di paluahon dang ale-ale ni kesar ho. Ay nama ngalo kesarido dan nama bain dirina raja. Asa dung dibege silatus hatai ditogihon ma Jesus haruar. Laos hudul may bana dihabangsa paruhuman na diinganan na margoar patar batu alay anggo dihata heber gabata ima na masa di ari parhobasan Paskah mareak hosniari. Dungi didok matuak ka Yahudi. Ida hamu raja muna. Alay digogo nasida mama johon. Padao mai parsilako mai bana. Dungi didok silatus matu nasida. Parsilak konoton maraja muna. Jadi dia lusia akasituan ni malim ma. Dang adong raja nami dukon ni kesari. Marede mahita. Yesus ku sayang
aka soldadu ni panguhumi ma Jesus tu bagas paruhuman. Ditanggali ma abitna, disolukon ma tu ibana baju dap-dap. Didadani nasida masuk sang duri, bahe tupalna, diapehon ma tu uluna. Dilehon ma tolong tu tanganna siamun, dungi marsoba manasida tu jolona, mangaleai ibana akanin nama. Tapi madiho raja ni Yahudi, puhut ditijuri ma ibana, dibuat ma tolong isian tanganna, dilotakon ma tutuluna. Dungsun dileai nasida Jesus, dibuan ma Jesus tu balian mamor sanhau pinarsilangi. Jupang nasida masahalak kirene na margoar si Simon, tu si madipaporsaton hau na pinarsilangi, dinalahon akuk tudolok Golgata, atong jongjong mahita sa luhukna marede mahita. Paingot-ingot ma amang inang na posobulong ni Huria. Si taono ni Jesusi di bagasan haporsyamu. Si taono na patut ayomu hiadoy na ape tutuhat ta Jesus. Sa luhut hado saonmu manginona tu ibana. Hinorhon ni holong nai asa tung malua ho sian uhumi. Ganuk mahita martangiyang di rohat tabi. Kasahita di usung ibana, jala akka pardangolata di porsan, ala ni pangalaw syota ibana tartulang, binahin ni hajatotta ibana mabugang, ape tu ibana picak-picang parhitean ni hasonangatta,
Jala binahin ni bugangna malum ita hilala. Utul mahita. Maret de mahita. Asini rohama dihamu nasian debata amatai dohot sian Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas manihita salutna. Damang dainang akadongan nahina holongan di bagasan gorni Tuhata Yesus. Hatani Tuhata nagabe renungan di pertangyangan pasion. Borngin na patuluhon Ditikyon imana wenetami sian Yesaya 53 ayat sada rodi ayat pitu. Yesaya 53 ayat sada rodi ayat pitu hujaha homma dihita tapai huti hukma di bagasar rohata. Songonomma didot disi. Tung ise ma nuaing porsea di jamitan hami jala tangan ni Jahoba tung ise ma naung tumadasa ai sibur do ibana tubuh songon tubur di adopan ni bohina jala songon tunas sian tano na mahyang dang adong hina uli ni rupana manang hamuliauna
Ia huidahami ibana dang adong rupana ubahen si halomo honoton ibana. Dileai jala dipasiding jolma do ibana, bahwa nasomal mangai pardangolan dohot sahid ibana. Pola ditabunihon halak bohina maradopon ibana dibahen leana, jadi dak pola hurajumi hami ibana. Tongon do aka sahita diusung ibana, jala aka pardangolata di porsan. Ala yang gorohata madok debatado mamisang, mamukul dohot pasipal ibana. HP ala ni pangalau syota ibana tartulang, binahen ni hajahatota ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata, jala binahen ni bugangna malum itahilala. Luhut dohita lilu songon biru-biru, ganup masih todong dalam nabi. Alai hajahaton ni hita sudena dihonahon Jahoba tu ibana. Di pasipal pe ibana saya manaon-naon do anggo ibana. Dang manang bakuling pamanganna. Songon biru-biru do ibana na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gusting ibana. Tung naso dibuka do pamanganna. Ido sahatna. Damang dainang luasamu ma hujahau kami muse sian hata Indonesia. Yesaya 53 ayat 1 sampai 7 beginilah bunyinya. Siapakah yang percaya kepada berita yang kami dengar, dan kepada siapakah tangan kekuasaan Tuhan dinyatakan? Sebagai taruk ia tumbuh di hadapan Tuhan, dan sebagai tunas dari tanah kering. Ia tidak tampan, dan semaraknya pun tidak ada, sehingga kita memandang dia, dan rupa pun tidak, sehingga kita menginginkannya. Ia dihina dan dihindari orang, seorang yang penuh kesengsaraan dan yang biasa menderita kesakitan. Ia sangat dihina, sehingga orang menutup mukanya terhadap dia, dan bagi kita pun dia tidak masuk hitungan. Tetapi sesungguhnya penyakit kitalah yang ditanggungnya, dan kesengsaraan kita yang dipikulnya. Padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul dan ditindas Allah. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya, dan oleh bilur-bilurnya kita menjadi sembuh. Kita sekalian sesat seperti domba, masing-masing kita mengambil jalannya sendiri, tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kejahatan kita sekalian. Dia dianiaya, tetapi dia membiarkan diri ditindas dan tidak membuka mulutnya, seperti anak domba yang dibawa ke pembantaian, seperti induk domba yang keluh di depan orang-orang yang menggunting bulunya, ia tidak membuka mulutnya. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara terkasih, nas yang baru saja kita dengar, tidak maun panurangon mesianik, nubuatan mesianik. Jadi padurang Yesaya nunga disuruh rakon, taringok tu haroroni Mesias. Alai nunga disuruh rakon tong, bohado respons manang reaksi ni jolma. Tu haroroni Mesiasi. Nakin nunga tapai huti hutak kamang do taminang barita perdalanan itu hatta Yesus. Gudang do namangarehe ibanate. Di palea-lea, ditijuri. Songoni mak panurangoni menemukan kegenapannya. Jepang hagogokna. Tang menarik perhatian. Jolma biasa do. Di gobar hodo sian Yesaya 50 toluon. Sebenarnya dia dimulai dari 52 ayat 13 sampai 15, lalu berlanjut ke 53. Di gobar hodo di si taringok tu Mesiasi tidak menarik perhatian, ya. Tidak membuat orang suka. Dangi torlomoro hamangida, dang adong haulion ni rupana, julma biasa, lahir sebagai orang biasa, magodang ibana di tonga-tongan isi hatoropan sebagai remaja pemuda yang biasa, bahkan sudah biasa dengan penderitaan ay tukang hau donatorasna. Nunga disuruh rakonnya kamang dot taminang, jalan marite suku-suku ni nakin didok disi. Tung isi manuaing porsea di jami tanami,
berkaitan dengan hal tersebut. Siapa yang mau percaya? Allah yang boleh didok, mapultak dolok, roh parangan pardi surgo, roh hilap doh ronggur. Mungkin orang masih percaya. Alai taboto do, tubuh Tuhan Yesus dilubuni pinahad do, di tonga-tongani keluarga biasa do, tidak menarik perhatian, tumbuh sebagaimana orang-orang biasa. Maka Yesaya menubuatkan tidak akan ada yang mengerti atau langsung mengetahui dialah Mesias. Nah, ima suku-sukun na parjolo. Jadi dang alani isu personal, dang alani si Yesaya gabe suporsia jolma di berita Nabi Nuannai. Alai isine berita ido nasodi haporsiai halak. Terkadang dalam kehidupan sehari-hari kita menjumpai adanya isu-isu personal ati akamanginangati. Ai molo ahli gizi menaringoti taringot tu astrologi, astronomi, dangi torporsia hitati, dangi torporsia hita. Ya. Dalam hidup perekonomian juga demikian. Molo jolma biasa do masyarakat biasa, dangi tor hatop dapat kepercayaan on. Entah itu pendanaan dari bank atau dari pemerintah. Lumubi bulu sorong pengalaman nak. Ya, itu isu personal. Tetapi ini adalah isu tentang isi beritanya. Orang tidak percaya, orang tidak akan cepat mengerti. Tetapi dengan diberitakannya ini, asugari manat bangsa Israeli majaha kitab Yesayaon mukir dapat roh nasida dui. Odo hapena hidup nai. Ngarohani nasida mak. Napa dua homo syakaman do taminang suku-suku napa dua hon. Tangan ni Jehovah tung isema nang tumadasa. Ini bahasa Batak sangat halus. Tangan ni Jehovah tung isema nang tumadasa. Bolo di hata Indonesia, kepada siapakah tangan kekuasaan Tuhan dinyatakan? Tangan kekuasaan Tuhan dinyatakan kepada siapa? Ima tu nabi nari tahun nai nanaing roi Mesias. Kepada dialah tangan kekuasaan Tuhan dinyatakan. Oleh karena apa? Oleh karena dosa-dosa umat manusia. Oleh karena dosa-dosa yang dipikul oleh Tuhan Yesus, yaitu dosa-dosa umat manusia. Di hamua kamang do taminang kadongan saluhutna. Nungana kita payutihut do na di bagasan na dua bornginon. Barita ni pardalanan ni Tuhan Yesus si taonon via dolorosa yang seharusnya tidak menimpa dia tetapi menimpa kita oleh karena dosa-dosa kita. Olo do suku-suku rohata manginangate ahadu andilhu di dosa na nitubus ni Tuhan Yesus si amanginang adong do dua dosa dari segi asalnya ya. Itu mau naparjolo peccatum originale. Napadua hon peccatum actuale. Peccatum originale adalah dosa asali. Tentang hakikat keadaan status kita sebagai manusia. Bolo tubuh jolma ibana mardosa ala jolma dosi Adam. Dosa asali. Lalu ada dosa karena perbuatan, karena aksi, dosa aktuale magwarna yang setiap saat kita lakukan. Jidang taruk amangin nangate, dang adong peraku disi, dang adong andilhu di dosa. Nama buan Tuhan Yesus tu paruhuman, tuhau pinor silang. Tidak dapat mengatakan demikian amanginang. Tetapi puji Tuhan, oleh karena hikmat Tuhan, kita yang seharusnya menerima hukuman itu sebagai manusia, di dalam Tuhan Yesus kita sudah diampuni. Bahkan kita sudah menjadi anak-anak Tuhan. Manusia-manusia yang diberkati, yang tidak lagi akan dibawa kepada hukuman, karena sudah diambil alih oleh Tuhan Yesus. Tetapi kita tidak dapat serta-merta tidak memperhatikan kehidupan kita, perilaku kita, dosa aktuale, dosa sehari-hari kita. Jadi
sepanjang sejarah kekristenan ada dipercayai 7 dosa besar. Ada 7 dosa besar yang membawa kepada kematian. Yang pertama itu sepanjang sejarah kekristenan, tetapi di akhir abad ke-19 Paus Gregorius I merangkumnya. Ya. Yang pertama ada kesombongan. Yang kedua ada ketamakan atau keserakahan, hasrat yang tak terpuaskan untuk memiliki. Yang ketiga ada iri hati atau dengki, perasaan sedih atau marah melihat kebahagiaan orang lain atau kelebihan orang lain. Buhut mamanginang refleksi tadi, introspeksi kita. Etik warung nyangkut siani, sian napitui, nataula. Nah, papaten musyadong kemarahan atau murka yang tidak terkendali dan keinginan untuk membalas dendam. Yang kelima ada hawa nafsu, keinginan yang tidak teratur dan berlebihan. Yang keenam ada kerakusan, keinginan untuk memiliki dan mengkonsumsi secara berlebihan. Dan yang ketujuh ada kemalasan, kelambanan jiwa, tidak peduli pada kewajiban rohani atau lingkungannya. Masa dona kamanginang di ula jolma, di tonga-tonga ni ngoluna, pribadi lepas pribadi. Nang di tonga-tonga ni rumah tangga, keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, bangsa dan negara, bahkan di dunia ini. Ini terjadi. Dosa-dosa yang terjadi setiap hari, yang kita lihat dan bahkan mungkin juga kita lakukan. Sehingga kita tidak terlepas dari pengampunan dari Tuhan Yesus. Meskipun dosa asali kita sudah dihapuskan dengan pengorbanannya yang luar biasa, tetapi kita tidak boleh terlepas dari pengampunan tersebut. Tetap kita harus mengingat-ingat bagaimana Tuhan menebus kita, bagaimana Tuhan menjalani jalan penderitaannya untuk menebus kita. Asa unang tubuh di bagas rohata, mulak buse hita tuha holomon tuha dosaoni. Panotno tima silang ni Kristusi inanak kinati. Ingat selalu. Sebagai juga warisan dari perjanjian lama, adong altar di son. Kalau di perjanjian lama dipilihon jolmado pilihan sian binatang pasti sahut dosana. Berulang-ulang setiap tahun. Tetapi itu dihentikan setelah korban terakhir disembelih. Dialah anak domba Allah. Dukoni dangadong be pelian si potongon, pelian si tutungon. Dialah korban terakhir yang mati dan hidup kembali. Sehingga mulu marminggu hita kamanginang bulu tai dal taron disod dosata disesahut Tuhani. Dosata do disi. Lu taida perisya ke bunga-bunga, hiasa dia manginang ati. Los jamita dui. Buasek kur bunga na mangulu, asa taingot, satokid dong uluta. Tokinay melos don. Sehingga tidak boleh ada bunga yang mati di altar. Tidak ada khotbah. Anggo bunga na mati tahad dui ti. Saya bulat pe tahad dui. Setahun. Ale bulu bunga na mangulu taingok mak, hidup kita sementara. Dosa kita sudah diampuni. Nah, di hamua kamang do tamina ngakarong saluhna imana gabe renungan dihita di pertanyaan pasion na parpudi diari patuluhonon. Asa taida akamanginang oleh bilur-bilurnya lah kita menjadi sembuh. Oleh karena penderitaan Kristuslah kita menjadi anak-anak Allah. Oleh karena penderitaan Kristuslah kita boleh sekarang menjadi umat Tuhan, umat yang diselamatkan, umat yang menjadi pemilik pewaris kerajaan sorga. Tahamulate homay. Uhut taingot-ingot asa unang mulak behita tu hadosaon. Unang mulak behita tu haholomon. Buhado pakilalat tamanginang ati. Molo mulak kita musik tu haholomon. Tetapi molo horbo di paridi sugut lado musik tu gabbo. Langit day hayason. Ale bolu hita jolma setelah kita
terdidi di dalam Kristus, maka kita menjadi bersih, menjadi milik Allah, menjadi umat yang diselamatkan, berjuang mahita. Unang bemulak kita Tuhan holomon. Maka di pertanyaan pasion na parpudion, Dorakso marsugot kita mabege barita hari terakhir Tuhan di dunia ini. Arung tolu na parjolo, mari kita mengucap syukur atas penebusan. Mari kita mengucap syukur atas penebusan yang dilakukan oleh Tuhan Yesus yang memberi kita keselamatan. Yang kedua, mari kita tetap meminta pertolongan Tuhan karena kita dapat kembali ke dalam dosa oleh karena perbuatan kita. Kita meminta tolong senantiasa selalu kepada Tuhan. Dan yang ketiga, mari kita saling melayani. Di bagian awal di buku Passion kita dikatakan begini, ima tiruan na nilehoni Tuhan Yesus tuhita. Tiruan ahado pinatupani Kristus dihita, haserepon niroha tudongan dui. Marhite hauduhon tusakap ni di mata di nguluta. Maka yang ketiga sebagai renungan pasatami di tengah-tengah tadi tikona kamanginang, mari kita saling melayani. Melayani dalam rencana Tuhan. Pengampunan, pertolongan, penghiburan, perdamaian dengan sesama imamang dota minang taparukilhon di bagasan ngulut tahun. Amin martang yang mahitam. Mauliate rohanami diho oleh Tuhan dihatam napai ngotok kami. Naung gabe akka anak mudo hami oleh Tuhan di bagasan Yesus Kristus. Arga do hami ditobus. Jalaikon buluson nado akka sitaonon. Polaikon mabugang. Saaro di hamatian di hau pinursilangi. Ale Tuhan ajar-ajari hami. Makormati. Mangargahon. Pakokopon ni Yesus Kristus di hami. Asa unang mulak behami tuha dosaon tuha holomoni. Alai setoktong mahami di bagasan hati yuron. Toktong mahami di bagasan panobusioni. Ajar-ajari hamili Tuhan marningot saluhna kapabayanamu di ngulu nami. Dohok marningot tohap nami di banua gijang pinatupani Yesus Kristus Tuhan nami. Asa margogo hamili Tuhan mangulak kaulaun nami. Songonile Tuhan nang mardopot dongan jolma. Ajar-ajari hamile Tuhan maniru pabahenan ni Yesus Kristus Tuhan nami makokko pami. Asa huleu kami mali Tuhan roha nami, pikiran nami, mariti hata nang pabahenan nami. Pajongjokon pauliulihon parsauran sama dengan jolma. Asa jupak kadamion ali Tuhan, imana gabi pilihan nami ali Tuhan tuadopamu. Pos roha nami ali amang, marsugod neng begon nami mak payuti uton nami li Tuhan barita ni Yesus Kristus di hawa pinursilangi. Ali Tuhan lehot di hami todi namar gogo li Tuhan lau majalo saluna kapakokoponi li Tuhan. Unang madabu hami li Tuhan. Tuha otoon songon si Petrus doh si Judas li Tuhan. Alai di bagasan roha mauliate mahami mardalan hamili Tuhan di ngulu namion. Pos rohana hamili Tuhan leong gogo diaka pangulani huriam nalahu makobasi marsugut. Songoni nangaka ruas mili Tuhan, ruas ni huriami. Disudiaka huria na patupahon ulaun Jumat Agungi. Asima rohamali Tuhan papunguma hami saluhutna di bagasan sada haporsiaon. Sada tod dia li Tuhan. Laho tumangihon barita pakokoponi dohot laho makkamulatehon salut na yele Tuhan maritehita kangulu nami le Tuhan di parbuyok kami ma natama di adopamu atok sahat di homa le Tuhan ngulu nami urupi hami le Tuhan mangare-mangrimangi pahusor-husor di bagasan rohanami holong munda balgai di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amin.
Mare dehita puhut papungu pilihan. Aku
mahita martangyang ditangyak-tai ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaun songo na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai hodona puna harajaon. Dot hagugoon, rodia sangapon Saliling nililingna. Amin. Asini roha ni Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni roha ni debata ama, dohot parsauran ni todi parbadia ma madongani hamu saluhutna. Horas maita salutna. Damang dainang asau nang itormulak kita te ya adong sino tak sautik doh si panganota di patupa hudiata. Jadi tapasada marohata martangyang mahita.